mangkin durus. Cabut suang-suang caru. Sané mangkin durus, sampatang, tuludang. Aduh, linggih sang maka suci, mara rauh ring ayun Ida Ratu Sri Bagawan. Jaga nunas tirta pralina caru. Sané mangkin mangda kasambleh ring Yamaraja. Mangkin toreh dados kalih, Dwi Ngamertaning. Mangkin toreh dados siki, Giri. Nggih, mangkin yén sampun durus kagenahang ring fase, kaaturang ring Ida Ratu Pradana Buddha jagi majaya-jaya. Mangkin celekin dumun mucuk dadap. Bupati sané mangkin durus sayaga jaga ngamargiang taur, mangda wénten ngamongin sanggah cucuk, sampat, tulud. Raris 405 samangku, mangda wénten ngambilang pasu malih siki. Taler mangda wénten ngamongin kober gana. Sané mangkin durus margiang pangurip, Sri Ratu. Rauh ring untat, taler rauh ring gong bebarongan. Tunas titiang ring linggih Sang Rama Agung Suci. Gusti Mangku alitan ring penataran, durus margiang pangurip-urip ring gong bebarongan. Majeng ring linggih Gusti Mangku Istri, durus ambil tebasan pasupati, aturang ring Ida Ratu Dwagung. Sané mangkin durus enteg-entegang tebasan pasupati ring pararaga sami. mangku cangkangang kidik prarainé. Cangkangang kidik prarai. Mandeng, malih kidik, malih kidik. Mrika pun. Tunas titiang ring alit-alit SGM. Durus mangkin tabuhang gong bebarongan dué sakadi nabuh ritatkala pamargi ngunying malonan. Pamundut daksina ledang sampunang nandong tas jero mangku. Genang dumun tas duéné. Raris palinggih Ida Betara Sakti Ratu Mas, tunas titiang ring Gusti Mangku Ratu Gedé. Sané mamundut palinggih panjenengan, tunas titiang ring linggih Gusti Mangku Alitan Penataran. Pasepan tunas titiang ring Jero Mangku Dasaran. Jero Mangku Dasaran Lingsir. Taler tunas titiang ring linggih Sang Mangku Dasaran Mudana. Saking Petak. Ring tirta tunas titiang Jero Mangku Mas Ceti. Sané ngamongin sahab, Gusti Mangku Joniawan. Jero Mangku Mas, ledang lagi. Palinggih. Durus sekaa agung mangda katedunang ring Srati Bakti. Durus Jero Mangku Nyarikan, margiang dumun parwista niki. Sané mamundut, mamundut. Sané mamundut. Durus tunas titiang sané mamundut ledang malinggih dumun, malih bos-bos né sampun jaga pamargi, majanten jaga aturan titiang. Durus mangkin nganggén karwista dumun, disampun sami nganggén karwista, durus sampun matanjek masolah. Penyangga istri. Tepas-tepasan akang tedun mangkin. Durus maca linggih sareng mangku suci istri, durus sarengin. Ledang penyangga lanang nggih, penyangga lanang. Tunas titiang durus matangi. Gusti Mangku Ratu Mas, salib. Nyepang kayuné rika malinggih rika. Nyepang mangkin kayuné. Ledang saking kelod. Linggih sareng mangku suci lanang. Ledang gambar dumun, prasaya Ida Betara. Riantukan Ida Betara durung tedun. Ledang gambar dumun sami. Malinggih dumun, malinggih. Abis dumun, abis. Mangda wénten nyuruh panjenengan, jero ring jaba. Panjenengan mangda masuara. Lanang-lanang mangda pamundut, jero mangku. Lanang-lanang mangda pamundut. Pesolah, Jero Mangku munggah. Sané sampun onéh titiang mamundut Ida Betara, durus sampun munggah mangkin. Tuntun Ida Betara. Tapakan Ida di Ungkur. Tapakan Ida di Ungkur. Sané mangkin tuntun Ida Betara Sakti Dalem Lagan, Ida Betara Sakti Hyang Tegal. Durus kawitin. Sané ngamong prasayang, durus gamel prasayang sami. Sedia sudah punika geledang, tunas titiang malu melinggih. Sané ngamong prasayang, melinggih. Bakti ini bakti, nggih. Bakti, bakti. Lah, anu rasane ya. Mati, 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 mati. Durus mati. Sané mangkin durus mamargi Ida Betara pang tiga. Musola, sané ngamong musola, sané mamundut. Sané mangkin mana wénten mamundut cenakan bonét. Lodan tau wénten mundut, lodan tau wénten. Terus, terus, salah, salah. Ledang sané nénten ngamongin prasayang, tunas luncur titiang ledang melinggih sami. Malih pisan ring Ratu, sané nénten ngamong prasayang, tunas luncur titiang ledang melinggih. Ida Betara sampun melinggih. Itu apa di? Itu beli gede ini. Alon-alon ora kénten. Ya, Bang, tanyakin sambil musola. Sige, sige, Bang Yan. Gamel manten, gamel manten. Durus mamargi, musola pang tiga, mapradaksina pang tiga. Durus sampun mamargi, mamargi. Durus linggih Sang Ratu Bagus Suci Lanang. Mangda wénten ring tengah Ida Betara Ratu Mas. Ring penyangga lanang sané nénten magegawan. Durus-durus mamargi. Tetabuhan durus mangkin ancapang seka kidik, seka kidik ancapang. Durus ancapang seka gong. Durus mamargi saking kaler. Durus semua saking kaler. Nggih. Durus siratin dumun, praragané sami, jero mangku. Ratu Dwagung, munggah Ratu. Mangda wénten praktekan, sané ngamong Ida Betara Tumas. Praktekan, sané ngamong Ida Betara Tumas, jero mangku. Ratu Dwagung, munggah Ratu. Ratu Dwagung, munggah. Mangkin tekan dumun. Sané mangkin durus, ayabang dumun sepasan. Mangkin tekén penyerangané Ratu. Terus masolah. Prasayang di Betara ledang mangkin magamel dumun. Betara Detya durus mapradaksina. Sané mangkin masolah pamargi. Lima kelingan nira Hyang Batara Citra. Ulun preka denira. Wangli patreni kajuan. Watman ning ulun manadi. Hyang Tri Purusa Utama. Ira Hyang Brahma Wisnu Wiswan. Carang dadap Hyang Muraja ni pungkatang kira. Hyang Brahma mijil matebahan manadi tapungkah. Hyang Wisnu mijil matebahan manadi tenda. Hyang Iswara mijil matebahan manadi barong suari. Ingulun mijil matebahan manadi Hyang Rohi. Hyang Durga Murti ulun. Wah, puja denira Hyang Manisa ring madya pada matebahan ingulun manadi. Hyang Tri Purusa Utama. Ulun matebahan sira manadi. Hyang Kala Tiga Sakti kapuja denira. Manusa ring madya pada. Maling pawukan ira Hyang Galungan lan Kuningan. Mijil! Sané mangkin Ida Betara Sri, ledang medal saking Kelod Kauh. Ida Betara Tumas saking Kaler Kangin. Ida Betara Mas manadi Siwa, Ida Betara Sri ring Kelod Kauh manadi Durga Dewi. Ida Betara Tumas Kaler Kangin. Menemah kalawan sira ingulun Hyang Betari Durga. Undurang malih jero, undurang malih. Terus, suara praraina. Hyang Betara Siwa matebahan sira manadi. Ira Sang Hyang Iswara matebahan sira. Sané ring ungkur, ungkurang teman jero. Kelod Kangin. Ingulun matebahan Hyang Santani Dewi. Ingulun maka ratuning buta kala kabeh. Terus, ingulun maka praraina. Matebahan sira ingulun manadi Hyang Santani Dewi. Wakulun sira Sang Hyang Iswara. Sang Hyang Iswara sira matebahan manadi Sang Hyang Aji Saraswati. Maka lingganing buana kabeh. Sira maka déwaning ajnana kabeh. Ingulun matebahan manadi sira Hyang Kalamaya. Asiwi denira Hyang Manusa ring madya pada. Matebahan ingulun manadi Hyang Kalamaya ingulun. Sané mangkin Ida Betara Tumas ring Kelod Kauh manadi Mahadéwa, Ida Betara Sri ring Kaja Kangin manadi Uma Déwi. ulun matebahan manadi Hyang Uma Déwi. Uma Durga ing ulun. Ing ulun maka wisayaning sakuhing wisésa kabéh. Wah ulun sira hyang hyanging selemah panembah. Wapan ulun matebahan manadi Hyang Durga Déwi. Hyang Durga Déwi. Sira Sang Hyang Iswara. Matebahan tua sira. Manadi sira sakti diri Hyang Uma Déwi. Sané mangkin Ida Betara Guna saking Kaler Kauh. Manadi Iswara, Ida Betara Sri Klot Kangin, manadi Laksmi Déwi. Iya, Sang Hyang Iswara. Ulun sira manadi Hyang Laksmi Déwi. Ulun maka sakti nira Hyang Mahéswara. Ulun maka linganing Hyang Mahéswara. Anu wijil maring madya-padya. Sembah dénira manusa ring madya-padya. Ulun manadi sakti nira Hyang Mahéswara. Sané mangkin Ida Betara Sri kalilitang ring Ida Betara Ratu Mas. Betara Ratu Mas manadi Siwa, Betara Sri manadi Parwati Déwi. Ulun matebahan sira manadi Hyang Parwati Déwi. Sang Hyang Terus Ida Betara Ratu Mas, sareng Ida Betara Serayu kalilitang. Sané mangkin Ida Betara Ratu Mas, Ida Betara Sri, Ida Betara Déwi, malinggih mawali ring kalih. Ring ajeng méru, raris, prajuru, terus Ida Taban, prasaya-prasaya Ida Betara mangda kemenangan. Mangkin medalang laban. Siapa kedua? Siapa laban mangkin? Laban mangkin laban. Margiang sampai laban nih, margiang. Oh, Déwa, Déwa, Déwa. Yang Brahma sudah matebahan madadi. Wah, wah, Déwa. Tunas unsur titiang sekaler kangin ledang malinggih sami. Sekaler kangin malinggih sami. Terus kangin ledang malinggih. Setia sering berjalan. Anu lah bukti manusia di. Oh, sama dengan sari bicara. Wah, lawan raja. Menawa. Guna. Bukti manusia di. Ya, Jero Mangku nyarikan. Saking kaler kangin komandan sampun mriki. Aduh, sini rayu. Wah, iya. Wah, ngawe bakti. Wah, Sang Hyang Widi. Aduh, ya. Aduh, sira, sira. Aduh, sira. Aduh, sira, sira. Aku ini bukan yang dewa tenawasan. Aku ini bukan dia. Hyang Catur Brahmana. Wah, sira yang mati, raja mati, panas mati, panas mati, ayo. Liwat sira yang mati, panas mati. Punya kayu, punya sabda, punya ida. Yeay! Jero. Yang belum cari kaya, cari wong yang dulu. Wah, sira ada tahu. Wah, hari ini oke. Ayo, sira itu lawan mati. Ayo, sira lawan. Wah, sira pada makan, wah, sira pada. Ira Hyang Déwata Nawasanga, Hyang Déwata Panca Resi, Sang Hyang Catur Loka Bali. Wancangan Ira Hyang Bana Geni. Wancangan Ira Hyang Bukit Cengkir. Wancangan Ira Hyang Naga Taksaka. Wancangan Ira Hyang Naga Giri. Wancangan Ira Hyang Naga Basuki. Wancangan Ira Hyang Naga. Naga Boga. Hyang Banaspati Raja. Hyang Ira Hyang Geni. Wah, sira Hyang Gaduh Hyang Tuhu. Wah, sira Hyang Wanagiri. Hyang Wanagiri. Hyang Bayu Gede. Hyang Bayu Gede. Hyang Rama Bapa Dewa. Hyang Wanaspati Raja. Wong Hyang Singa Sejati. Anu katon ancangan ulun. Ancangan ulun di bangkena. Ayo sira kami. Ancangan ulun. Ah, ulun. Omongan sané pamertaning manusa ring madya. Manusa yang ngatep kelabu. Terus diajak makan. Mangkin puniki mayunan kangin. Durus sampun Ida Betara, durus sampun mawaki kajeng. Jajaran malinggih, mayunan kangin. Thank you.